Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 28 tarík januwari 2019, cómbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surhí. Ruáingar mamilare fáisala goríbar babote mozbutor sáte modot goríbolla Bangladecór hókumotor torfóttun Cainar hókumotore aros. Mog bagi adde militerir dormiyanor mazé larái soledde zagat pablik ókkolore zulum nogorér hoiyé Bormar decór hókumotor militeri. Mog bagi adde militerir dormiyanor mazé larái soledde Ratidongor elakat tin zon pablik gáil óiye. Bormar decór mazé ful dimokresi nofade hétolla buliyóre ful dimokresi faiyé de dec loiyóre eddúilla noóibo hoiyé NLD-r hókumote. Hóboror tofsil. Arkan State-ottu Bormar decór hókumotor militeri adde lunding ókkolor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór mazé lak lak Ruáinga musolman ókkol sára loiyé de iínoré Bormar decór hókumotor torfóttun Arkan State-or mazé wafes gosíbar monca nái. Bolke aró Arkan State-ot asé de badbaki Ruáinga musolman ókkolore Bangladecór mazé duñrai dibolla buliyóre Bormar decór hókumotor torfóttun dhoilla bodhoilla kucíc gorér, dhoilla bodhoilla dómki der, en hoiyóre UN-or especial nomainda Miss Yanghee Lee-ye boyan goríyóre baade goto hailla Bangladecór foren ministar AK Abdul Mumene Dhakar mazé asé de Cainar embasidar Zheng Zhu loiyóre goto hailla dol óiyóre mitin goríyóre baade Ruáinga musolman ókkol ripatriyecon goríbar mamilar babote Cainar hókumotor torfóttun mozbutor sáte modot gorí zaibolla buliyóre Bangladecór foren ministare Cainar embasidarore aros goijjé. Cainar hókumotor torfóttu Ruáinga rifuzi ókkol Bangladecót duk fadde híinore modot gorédde yíanor mazé yó becá-becí cúkuriya adai goijjé. Duni decór dormiyanor mazé cócodiri bebcá ókkolor babote goto hailla mitin goijjé de thaimor mazé Ruáingar mamilare fáisala goríbar babote mozbutor sáte modot gorí zaibolla buliyóre Bangladecór foren ministare Cainar embasidarore aros goijjé. Yían óilde Bangladec UNB News-or report. Ehón Mog bagi adde militerir dormiyanor mazé larái soledde thaimot e macor mazé Bormar decór militerir torfóttun helikoptar ókkol estemal goríyóre bum ókkol maijjé, dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maijjé, farar mazé góliyóre pablik ókkolore maiddór goijjé, zulum goijjé, bon goijjé. Ar farar mazé, góror mazé góliyóre cúna candi ókkol, thiañ foicá ókkol, mal doulotore lutfat goijjé, en hoiyóre Arkan Armir torfóttun e macor 26 tarikor mazé elan goijjé de híyanore Bormar decór Arkan State-or Thaimur ofisottun hotá hoibar ejazot asé de Bumucó Zomin Thunge inkar goijjé. Militeri ókkole larái soledde zagar mazé góliyóre pablik ókkolore maiddór goijjé de, zulum goijjé de, thiañ foicá cúna candi ókkol lutfat goijjé de nái, militeri ókkol farar mazé góille de nái, farar mazé border guard lunding ókkol gólle de, Arkan Armiye Mog pablik ókkolor bed dóriyóre militeri ókkolore guli sala, militeri ókkolottun ehón Mog pablik adde Arkan Armire forok goitté mockil óigiyoi, héndilla mazé bout dhoilla mamela ókkol óit fare, en hoiyóre Arkan State-or Thaimu, zibár nam niki Zomin Thung buli hoó, hítar boyanor mazé hoiyé. Mog bagir torfóttun ehón Arkan State-or mazé Mog ókkolore Bormar decór hókumotor torfóttu zulum gorédde iínor dokument ókkol loiyóre Epril macor mazé ICC kuthor mazé tuli dibolla buliyóre nal gorér, en hoiyóre Arkan Armir torfóttun elan goijjé. Ratidongor elakar mazé Tamila hóde fara híyanot goto hailla Mog bagi adde militerir dormiyanor mazé larái solonor zoriya uggúa gura fua cóo tinnúa pablik gáil óiye. Larái soledde zaga ókkolor mazé Bormar decór hókumotor militerir torfóttun faijja pablik ókkolottu thiañ foicá, cúna candi, don doulot ókkol hári loi féledde yíanore Arkan State-or uggúa parliament member zibár nam niki U Thein Naing buli hoó, híte yó boyan goijjé. Tamila hóde fara híyanor mazé háit sairgán foijjonto pablik Mogor góror mazé góliyóre militeri ókkole thiañ foicá, cúna candi ókkol háriyóre lutfat gorí loigiyói, en hoiyóre Arkan State-or uggúa parliament member zibár nam niki U Thein Naing buli hoó, hítar boyanor mazé hoiyé. Yián óilde RFA Burmese News-or report. Bormar decór mazé sóiyi dimokresi nofade hétolla buliyóre ful dimokresi faiyé de dec ókkol loiyóre ek dhoilla ói nofaribó en hoiyóre NLD-r hókumotor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Doctor Yu Eng hóde híte goto hailla boyan goijjé. Bormar decór mazé pablik hókumotor torfóttu sóiyi dimokresi gorí zaiyum en hoiyóre wada diyé, kintu wada dileyó Yar age military torfóttu hókumot goijjíl de héndilla goríyoré hókumot gorí zar en hoiyóre UN or special nomainda Miss Yanghee Lee ye boyan goijjé de híanoré gotá hailla Bormar decór NLD r hókumotor torfóttun héndilla gorí hoiyé. Bormar decór hókumotot kanun banat adalotor mazé pablikor nomainda ókkol ful zaga loi no fare, zaga hínor mazé zetodin fán pablik ókkole ful goríyoré sit loi no fare, hétodin fán Bormar decór mazé ful dimokrasi no óiyo. Ful dimokrasi no de thaimor mazé oinno decót ful dimokrasi óiye de híin loiyóre ek dhoilla ói no faribó en hoiyóre NLD r hókumotor torfóttun boyan goijjé de híanor mazé héndilla hoiyé. Bangladecór mazé sára loiyé de Ruáingga musolman ókkol Arkan estetor mazé wafes zaibar hálot nái en hoiyóre Miss Yanghee Lee boyan goijjé de híanor mazé NLD r hókumotor torfóttun endilla hoiyé de. Ruáingga musolman ókkol wafes aiyónor darmodar, militarir uore no, Ruáingga musolman wafes aiyónor darmodar, adorafor dec ókkolotté ziín niki refujir kemfor mazé sára loiyé de refuji ókkol asé híine Bormar decór uore terorist hísafe dómki dedde, iínoré bon óiyoré baade Ruáingga musolman ókkol Arkan estetor mazé wafes aibar darmodar en hoiyóre NLD r hókumotor torfóttun boyan goijjé. Yián óilde RFA Burmese News or report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone goille VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.